Gadael, gadael hyn I gyd, a'r hynaf o'n hen brynia hyfryd. Roi gorau I fwynhau'r hyd, bob awr o wawr I werid. Mae music yn ymeisydd, mae gwanwyn am gannu, a'r nentydd gyda gwen o lawenydd yn dawnsio, dawnsio trwy'r dydd. Mae'r hael yn gwch mae'r hwylio, y gorwel ei gariad o heno. Ail eden yw'r machlido, tasgu air dros rynu ar fro, golau'r tân rhwng tonau'r tir. Ac wedyn, dros gydol y gweindir, fe glywaf sŵn haf, sŵn hir ac elfennol gylfynir. Grych o'r nef ein hydrefiw dros y chlyn, fy neigryn unigryw. Mae'n hyfryd o hyd ydyw, a'r byd yn afon a'r byw. Yn ysgafn, mae air yn disgyn heddiw, cuddio'r ledd I derbyn I ddod o raidd a hedyn, dan amdo gemog a gwyn. Yma, fe welaf folyd dyfori, o fore I fachlyd, bob awr o wawr I werid, dan hael ail eden o hyd.